קדושים תשפ ד, ברוכים הבאים בשם השם איגן שליט א גרויס כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן איינער פון גדולי ישראל הרב הגאון הגדול רבי יוסף פרענקל כבוד קדושת אדמור מוויעליפאלע רעדן דברי חיזוק און פאר דעם מיט זיין א שיעור אין הלכה דיני חמץ שעבר עליו הפסח, נאכדעם חיזוק פאר די נייע זמן, כבוד קדושת אדמור מוויעליפאלע שליט א. די היינטיגע שיעור געלערנט נשמת פייגא בת רבי יצחק נדבת בנו רבי לעזער ראזמאן. איך ווייס אויף די צעטלעך איז געשטאנען עפעס אנדערש איך גיי רעדן, זיי געהאנגען איבעראל, נישט אז איך האב זיי געזען אבער אזוי האב איך געהערט, אבער מיר האט מען נישט מודיע געווען וועגן וואס איך גיי רעדן, איז ממילא איך זיך געטראכט, ביז נאך פסח האב איך גארנישט געטראכט, אבער נאך פסח האב איך געטראכט וואס קען מען יעצט רעדן, וועגן ד' כוסות, מצות, נישט נוגע. געטראכט רעדן וועגן חמץ שעבר הפסח אין א נידון וואס איז וואס איז נוגע פאר יעדן איינעם, אבער דערווייל זעה איך א גאנץ אנדערע נושא, אבער מיר זעהן אפשר קען מען מחבר זיין, לאמיר זעהן וואס עס וועט דא זיין. אנפאנגען מיט א פשוטע שאלה, וואס די שאלה איז נוגע הלכה למעשה, און ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט דא קיין קלארע ביאור אויף דעם. און די שאלה איז, מ'ווייסט פון דאך אלע אז חמץ שעבר על הפסח איז איז אסור, ס'איז אסור מ'פסק'נט ר' שמעון, מ'האט גע'קנס'עט אז ס'איז אסור, ס'איז אסור באכילה, ס'איז אסור בהנאה, ס'איז אסור, מ'טאר נישט נהנה זיין פון חמץ שעבר על הפסח. וואס וועט אבער זיין אויב איך האב א ספק, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט צו די זאך איז חמץ, אויב ס'איז חמץ איז דאס חמץ שעבר על הפסח, טאמער ס'איז נישט חמץ איז דאמאלס מעג איך עס עסן, דאס איז א זאך וואס געשעט אסאך, אסאך פראדוקטן, אסאך זאכן וואס איך ווייס נישט אויב ס'איז חמץ אדער נישט, איך ווייס פשוט נישט וואס דאס איז. און איך קען געבן כמה משלים, עס איז נישט נוגע צו געבן משלים, ס'איז א דבר פשוט עד מאוד, ס'איז דא אסאך אזעלכע זאכן, וואס איז די הלכה אין אזא מין ציור? איך מעג עס עסן? איך מעג עס טרינקען אדער ניין? ס'איז א בראנפן וואס מ'מעג אדער מ'טאר נישט? איז באמת דאס איז א סוגיא, דאס איז א סוגיא אין פסחים, ס'איז א סוגיא אין פסחים אין דף ל"א עמוד ב'. ס'איז דא א אינטערעסאנטע מימרא אין די גמרא, תנו רבנן, אכניס של ישראל, אויב איך האב אכניס של ישראל, ומלואה של ישראל, דאס הייסט די עסן אינעווייניג אלעס באלאנגט צו אידן, אבער פועלי נכרים נכנסין לשם, דאס הייסט גייען אריין דארטן די ארבייטער אין די געשעפט זענען גוים. איז וואס איז די דין וועגן חמץ שנמצא שם אחר פסח? איך טרעף אין דעם געשעפט חמץ נאך פסח, וועמענס חמץ איז עס? איז זאגט די ברייתא אסור בהנאה, פארוואס? ווייל איך נעם אן ואין צריך לומר באכילה. וואס וועט זיין א פארקערטע היכי תמצא? ס'איז א גוי'אישע געשעפט, און די פראדוקטן באלאנגען אלעס צו די גוי, נאר פועלי ישראל נכנסים ויוצאים לשם, אידישע ארבעטער דרייען זיך דארטן, איז חמץ שנמצא שם אחר פסח איז מותר באכילה ואין צריך לומר בהנאה. איז בקיצור ווי מיר האבן די גמרא. איז קומט אויס אז מען גייט בתר די בעל החנות, נישט בתר די פועלים, איך בין נישט חושש אז דאס איז חמץ פון די פועלים, מען נעמט אן אז ס'איז חמץ פון די בעל החנות, איז אויב די בעל החנות איז א איד איז עס חמץ שעבר על הפסח, אויב די בעל החנות איז איז נישט קיין איד איז דעמאלטס מעג מען עס עסן, ס'איז נישט קיין חמץ שעבר על הפסח. דאס איז רש"י'ס גירסא אין דער שטיקל גמרא. אבער רבינו חננאל האט א פונקט פארקערטע גירסא. איז גורס פונקט פארקערט. רבינו חננאל איז גורס אז ס'איז תלוי אין די פועלים. אויב די פועלים זענען אידן. כאטשיג די געשעפט איז א גוי'אישע געשעפט, און די חמץ איז א גוי'אישע חמץ, אבער ס'דא פועלי ישראלים דארטן, נעם איך אן אז די חמץ איז געקומען פון די פועלים, אשר על כן איז דאס חמץ שעליו פסח און ס'איז אסור, און טאמער. טאמער נישט, טאמער עס איז א אידישע געשעפט, טאמער די פועלים זענען גוים, דאמאלס איז דאס מותר, ממש פונקט פארקערט, פונקט פארקערט ווי רש"י, אזוי זאגט ער קלאר, יא, אזוי שטייט דא אין רבינו חננאל, און ער זאגט קלאר די הלכה, כללא דמילתא בתר פועלים אזלינן. אזוי זאגט רבינו חננאל, דאס איז דער כללא דמילתא, גיי בתר די פועלים. יעצט אין שולחן ערוך, אין שולחן ערוך, ס'איז נישט קיין לייכטע שולחן ערוך, שולחן ערוך איז שווער צו זעט אויס. אין שולחן ערוך. אין שולחן ערוך אין סימן תמ"ט שטייט אזוי, חנות של ישראל ומלואי של ישראל, והפועלים הנכנסים לשם מזדכין, חמץ שנמסר אחר פסח אסור בהנאה, אזוי ווי רש"י. חנות של עכו"ם מלואי של עכו"ם פועלים הנכנסים לשם לישראל, חמץ שנמסר שם מותר, ווייל מען גייט בתר בעל החנות אזוי ווי רש"י. פירט אויס דער מחבר, כך היא גירסת רש"י, רבינו האי גאון, אבל רבינו חננאל גורס בהיפך. שטייט פארקערט. אזוי שטייט אין די, אזוי שטייט דא אין שולחן ערוך. קומט אויס די מחבר ברענגט ביידע דעות אן א הכרעה. אזוי צו אזוי. סאו וואס דארף זיין די דין? איז אין חק יעקב ברענגט ער בשם די ראב"ד, חק יעקב ברענגט ער בשם די ראב"ד, אז זאגט ער, לאמיר זען צו איך האב דא לשון הראב"ד, ברענגט ער אז ס'איז דא דא און דא דא פארקערט, און ער זאגט אז די ראב"ד זאגט אז וויבאלד איך ס'איז א מחלוקת און איך ווייס נישט ווי אזוי מען דארף דא גורס זיין, איז זאגט ער אויב אזוי דארף מען מחמיר זיין. אזוי ברענגט פון די ראב"ד אין תמים דעים, אז די ראב"ד זאגט אין תמים דעים, שלכך השמיט דין זה, די פארקערט די אנדערע די רי"ף און די רמב"ם ברענגען נישט אראפ דער דין, לפי שיש גירסות מוחלפות, ונקטינן לאיסורא, אזוי שטייט אין ראב"ד, ונקטינן לאיסורא מ'דארף גיין לחומרא. זאגט אויף דעם חק יעקב, ואמת מסתבר למימר איפכא, שכל זאגט דאך פארקערט, פארוואס? ווייל וויבאלד אז דאס איז נאר חמץ שעליו פסח איז נאר א דרבנן, מיר האבן דאך א כלל אז ספיקא דרבנן לקולא, יעצט אויב ספיקא דרבנן לקולא, פארוואס זאל איך דא גיין לחומרא? ממילא נאכדעם צייכנט ער צו צו דער מגן אברהם, און דער מגן אברהם זאגט משמע מדברי הב"ח, דחמץ שנמצא אחר הפסח, רעדט נישט דווקא אויף דער ציור, ולא ידעינן אם הוא של עכו"ם או של ישראל, איך ווייס נישט, אסור באכילה. פסק'נט דער מגן אברהם אז ס'איז אסור באכילה. יא. איז די חק יעקב ברענגט אראפ דעם מגן אברהם, און ער זאגט, זעלבע פלא האט ער אויף דעם מגן אברהם, בשם די ב"ח. ספיקא דרבנן לקולא, פארוואס זאל איך דא גיין לחומרא? און דאס איז ממש די נידון וועגן וואס איך האב אייך געפרעגט. וואס איז דער דין אויב איך האב א סמך ספק חמץ שעליו פסח? האט מען קלאר דער ראב"ד פסק'נט לחומרא, פון די ב"ח איז משמע מ'דארף גיין לחומרא, אבער די חק יעקב זאגט, פארשטייט נישט מ'דארף גיין לקולא. למעשה לאמיר דאס אפלערנען, וואס איז די פשט אין די ראב"ד, פארוואס זאל ער אזוי זאגן אז ס'איז זיכער אן איסור דרבנן, פסק'נט דאך ווי רבי שמעון אז קנסו קנסו, איז דאס דארף מען דאך פארשטיין. איז אזוי, וואלט עס אפשר געקענט מיישב זיין מיט א יסוד וואס שטייט אין יורה דעה אין די כללי ספק ספיקא. שטייט אין יורה דעה אין כללות ספק ספיקא. שטייט אזוי. וואס? דינא ספק ספיקא, און דער ש"ך איז אין כלל י"ט. און ער גייט אריין אין א גאנצע נידון דא, און ער זאגט דא אזוי. די ציור וואס די ש"ך רעדט דא וועגן דעם איז אנדערע איסורים, דער איסור זאגט ער וואס וועט זיין אין א ציור למשל דא איז ספק ספיקא אויב איך האב א ספק טריפה. און ס'פאלט אריין אין א כלי. יעצט אויב ס'פאלט אריין אין א כלי, איז דאמאלסט די כלי ווערט נאסר, ס'איז דאך א ספק טריפה. און וואס וועט זיין נאך 24 שעה? דאס הייסט, מ'האט נישט געוואוסט פון די גאנצע ספק. א טאג שפעטער האט מען עומד געווען אז ס'דא א געווען דא א ספק טריפה אין דעם אין דעם כלי, וואס איז דער דין? איז וואלט איך געקענט טראכטן, וואלט איך געקענט טראכטן אזוי, אז היינט אז ס'איז נותן טעם לפגם, איז דאך עס נאר אסור מדרבנן, דארף עס זיין ספיקא דרבנן לקולא. למעשה קומט די ש"ך דא און איז מחדש אז ניין. זאגט ער פארוואס, און ער זאגט איך וועל זאגן אין אופן ווי מען לערנט עס נישט לשון הש"ך איז אביסל שווערער, נאר כפשוטו לערנט מען פשט, ווייל דארט ווי אן איסור דאורייתא ווערט נתגלגל צו אן איסור דרבנן, דארט זאג איך נישט כל ספיקא דרבנן לקולא, דארט דארף איך גיין לחומרא, וויבאלד אז די עצם ספק איז דאך א ספק טריפה, דאס איז דאך א ספיקא דאורייתא וואס איך דארף גיין לחומרא, נאר אז ס'איז נאך 24 שעה איז ממילא איז יעצט נולד געווארן אז אז ס'איז נותן טעם לפגם, וואס דאס איז נאר אסור מדרבנן, זאגט די ש"ך אז א ספק דאורייתא וואס איז נתגלגל צו א דרבנן, זאג איך נישט די כלל פון ספיקא דרבנן לקולא, אזא מין ציור. מיר האבן אזוי שטייט אויך אין פרי חדש, רעדט וועגן דעם אין אות כ"א, נישט מאריך זיין. אויב אזוי קען מען דאס צושטעלן צו אונזער ספק דא און פארשטיין די ראב"ד, ווייל אין הכי נמי, די חמץ שעבר על הפסח איז נאר אן איסור דרבנן, יא, אבער למעשה די עצם ספק איז וואס? דער שטיקל איז חמץ אדער דער שטיקל איז נישט חמץ? איז דער ספק נישט נאר נוגע נאך פסח, ס'איז נוגע אין פסח אויך. דאס הייסט ס'איז א ספיקא דאורייתא וואס איז נתגלגל צו א דרבנן. איז אויב ס'איז א ספיקא דאורייתא וואס איז נתגלגל צו דרבנן, לויט דעם ש"ך דארף מען גיין לחומרא אלס ספיקא דאורייתא לחומרא. יא. נותן טעם לפגם מן התורה איז אויך מותר. נותן טעם לפגם מן התורה איז מותר. 100% מותר. יא. נותן טעם לפגם מן התורה איז 100% מותר. ס'איז אן איסור דרבנן. שוין. איז איז אבער באמת אז מ'לערנט אדורך די ענינים, איז נישט קיין צייט באריכות, איז דארף מען זאגן אז באמת ס'איז נישט, ס'פארענטפערט נישט אונזער שאלה. ס'פארענטפערט נישט אונזער שאלה. כ'מיין חק יעקב שאלה. און די טעם איז פשוט. עטליכע טעמים. אין דרכי תשובה אויף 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 דעם דארט אין יורה דעה אין ק"י שטייט אין דרכי תשובה דארטן, ער ברענגט כמה פוסקים, נישט אלע זענען מסכים צו דעם, אבער קודם ברענגט ער כמה פוסקים אז ווען זאג איך דער כלל פון נתגלגל אין די ציור פון די ש"ך דארט ווי ס'איז א פלוגתת הפוסקים און דאס איז אונזער ספק האט נישט קיין דין פון נתגלגל. אזוי אזוי ברענגט ער פון כמה פוסקים. ס'איז א מחלוקת פוסקים, וואס זאל איך טון? יעצט אז ס'איז נאר א דרבנן דארף איך גיין לקולא. ווען זאג איך דער ווארט דער ווארט אין די ציור פון די ש"ך? ס'איז נישט א מחלוקת פוסקים, ס'איז א ספק טריפה. ס'בלייבט ווייטער א ספק טריפה. ס'איז נישט סתם א מחלוקת וואס איז דא א ספק פוסקים, א מחלוקת פוסקים, דעמאלס זאג איך נישט. אזוי שטייט אין דרכי תשובה דארטן. גוט. איז זאגט מען, אזוי זאגט ער לויט כמה פוסקים. ביי אונז אויב אזוי, אין אונזער היכי תמצא איז דאך א מחלוקת רש"י און רבינו חננאל, בעיקר, איך מיין די אלע מסייעים, אבער על כל פנים בעיקר איז דאך די מחלוקת רש"י און רבינו חננאל, איז ווייטער א פלוגתא הפוסקים, און א פלוגתא הפוסקים שטייט אין דרכי תשובה גייט נישט אן דער כלל, איז אויב ס'גייט נישט אן דער כלל איז חדא קושיא לדוכתא. דאס איז ערשטנס. ס'דא א צווייטע דרכי תשובה, דאס איז שוין אין סעיף קטן י"ט דארט אין יורה דעה, וואס ער ברענגט א יסוד פון די פרי מגדים און רבי עקיבא אייגער, וואס זיי זאגן אזוי, זיי זאגן איז אז זיי דינגען זיך און זיי זאגן אויב א ספק טריפה פאלט אריין אין א כלי אין דער ציור וואס איך האב אייך געזאגט קען מען מיקל זיין. פארוואס? ווייל וויבאלד ווען ביסטו געוואויר געווען פון דער ספק? נאך די מעת לעת. אוודאי ווען דו ווייסט פון דעם ספק פאר די מעת לעת, נאכדעם בלייבט די כלי שטיין 24 שעה, נישטא קיין איין פוסק וואס וועט זאגן אז אז ס'איז מותר. אבער דו האסט דאך שוין געהאט ידיעת הספק איז דאך נולד געווארן ווען ס'איז שוין געווען נותן טעם לפגם, ספק אויפן כלי. איז נולד געווארן נאכדעם, זאגט ער אויב אזוי וויבאלד עס איז נאר א דרבנן איז כאטשיג די תחילת הספק, ספק טריפה, איז א דאורייתא, אבער למעשה די ידיעת הספק וואס איז נוגע הלכה למעשה איז דאך נאר מדרבנן, און ממילא זאגן זיי אז מען זאגט אויף דעם ספק דרבנן לקולא, אויב אזוי אין אונזער כלל איז אויך אזוי, ווען איז מען געוואויר געווארן, ווען האט מען געטראפן דער חמץ? נאך פסח, מען האט געטראפן דער חמץ נאך פסח, איז לויט לויט רבי עקיבא אייגער און לויט די פרי מגדים איז נישטא די כלל אז מען גייט אז מען גייט לחומרא, נישטא די כלל פון נתגלגל, דאס איז אזוי קומט אויס לויט רבי עקיבא אייגער, אין ר' משנה לביא אין די תשובות אין תשובות מהר"ש. מהר"ש ענגל, אין חלק א' אין סימן ס"ח, ער זאגט אן אנדערע סברה, ער זאגט, ווען זאג איך די סברה פון מתגלגל אין א זאך וואס איז עומד לזה, דאס הייסט איז ס'איז א דאורייתא וואס איך ווייס וועט ווערן א איסור דרבנן, במציאות עס וועט ווערן אן איסור דרבנן. זאגט ער דעמאלס איז דא א דין פון נתגלגל, אבער משל דעמאלס איז דא א דין פון נתגלגל, זאגט ער למשל א ספק טריפה, וואס דאס איז די ציור ממש וואס די ש"ך גייט ארויף, וואס איז נתערב געווארן אין רוב. יא, יעצט איר קענט דאך אלע אז מן התורה. איז עס איז גייט מען בתר רוב, יבש ביבש איז ברוב. נאר וואס דען, די רבנן האבן געדארפט האבן, האבן מצליח געווען אז מען דארף האבן שישה. אויב אזוי, אין אזא מין ציור איז דאס א דין פון נתגלגל. דאס הייסט כאטשיג א ספק, די ספק טריפה איז אריינגעפאלן אין רוב, יא, איז מן התורה וואלט עס געדארפט זיין מותר. אלס א ספק, אבער וויבאלד אין נאר וואס דען, די רבנן האבן געזאגט אז רוב העלפט נישט, און ממילא בלייבט עס אסור, אויף דעם גיי איך ספק ספק להחמיר, דאס הייסט נתגלגל. זאגט ער, אבער אין א ציור למשל אזוי ווי אונזערס, אז דארט ווי ס'איז עומד ממילא צו ווערן א ספק דרבנן, אוטאמאטיקלי. מיט בשעת לילית הספק האב איך געוויסט אז ס'איז עומד, דאס הייסט א ספק טריפה פאלט אין א כלי, איך ווייס יעצט אז דאס גייט זיך דרייען צו ווערן א דרבנן. זאגט ער, אין אזא מין היכי תמצא האלט מהר"ש ענגל, דעמאלטס זאג איך אלעמאל ספק דרבנן לקולא. אויב אזוי אין די ציור ביי אונז איז די זעלבע זאך, וואלט געדארפט ווייטער אנגיין די כלל פון ספק דרבנן לקולא. ס'דא אנדערע סברות און אנדערע מפלפל צו זיין אבער איך מוז מקצר זיין. שוין. און איז. וואלט איך געטראכט אפשר אזוי אפצולערנען דעם ענין אויף אזא מין אופן. אין ספר המצוות לרמב"ם, די ידוע'דיגע ספר המצוות, אין שורש ראשון, זאגן אויסווענדיג וועט זיין אביסל שנעלער, אין אין שורש ראשון אינמיטן די רייד שטייט אין רמב"ם'ס לשון אזוי. זאגט דער רמב"ם, כי כל מה שציווני חכמים לעשותו וכל מה שהזהירוני ממנו, זאגט ער, איז אזוי ווי ס'איז אלס איז געווען ציווי למשה מסיני, אלס וועלכע דין? ס'איז על פי התורה שיורוך, און ממילא יעדע דרבנן איז באמת א דאורייתא, ווייל טאמער דו פאלגסט נישט די רבנן ביסטו עובר א דאורייתא. קומט רמב"ן אין א גאנצע אריכות אין די רמב"ן אויפן אויפן ספר המצוות, און ער זאגט ס'קען נישט זיין, מיר ווייסן דאך אין גאנץ ש"ס ספיקא דאורייתא לחומרא, ספיקא דרבנן לקולא. יעצט ספיקא דאורייתא לחומרא ספיקא דרבנן לקולא, פארוואס זאל זיין א חילוק? יעדע דרבנן איז דאך א דאורייתא. אויף יעדע דרבנן האסטו א ציווי דאורייתא צו פאלגן דרבנן. קומט דאך אויס יעדע דרבנן איז דאך א דאורייתא. ווי קען זיין א כלל פון ספיקא דרבנן לקולא? אזוי פרעגט רמב"ן. און ער איז מאריך מיט ראיות אויף ראיות אויף דעם. צום סוף זאגט ער, זאגט ער, ראיתי שבדברי סופרים, אזוי שטייט אין רמב"ן, מקילין מדאורייתא מחמירים, זאגט ער, ואולי תתעקש לדעת הרב, אפשר קען מען מעקש זיין לדעת הרב צו פארענטפערן די רמב"ם, כמו שאמרו כל מקום להקל מיינט נישט ווייל ס'איז א דרבנן, באמת איז א דאורייתא, נאר וואס דען, די רבנן האבן געמאכט א תנאי אין זייער איסור אז אויב ס'איז דא א ספק זאל מען גיין להקל. דאס הייסט אזוי האבן רבנן אוועקגעשטעלט די גאנצע די גאנצע זאך. איז למעשה זאגט ער עס איז זייער שווער צו זאגן אזא מין זאך, ער איז נישט מסכים צו אזא מין סברה. למעשה די מגילת אסתר אויף אן ארט, און אזוי שטייט אין תשב"ץ אויכעט, זאגט די מגילת אסתר, לדעתי אין זה עקשת פה וגם לא לזות שפתיים, דאס איז לשונות פון רמב"ן אויפן רמב"ם, זאגט ער, ווייל דאס איז טאקע געווען די תקנה, די חכמים האבן אוועקגעשטעלט זייערע תקנות אויף אן אופן אז אויב ס'דא א ספק איז גייט מען לקולא, אזוי פארענטפערט ער די שיטת הרמב"ם. שמערצער רעדט וועגן דעם אויך אין שמערצער א' אויב איר ווילט נאכקוקן. איז דאך מילא אזוי, דאס דארף מען אבער מסביר, וואס פאר וואס פאר א דין איז דאס? האבן מתקן געווען, נאר מען קען מיקל זיין, ממה נפשך אויב ס'איז א דאורייתא פארוואס זאלן זיי מיקל זיין? מספק, וואס איז די פשט אין דעם? איז למעשה איז אזוי, אין חושן משפט. כ'וועל זאגן אויסווענדיג ווייל אינעווענדיג נישטא קיין צייט. אין חושן משפט אין סימן רל"ד שטייט דארטן וואס וועט זיין אין אזא מין היכי תמצא אז א שוחט האט גע'שחט'ן פאר איינעם, געגעבן פארקויפט פלייש, טבח האט גע'שחט'ן, פארקויפט פלייש, און נאכדעם האט מען איז מען געוואויר געווארן אז ס'איז אז ס'איז טרייף, איז די מוכר מחויב צוריק צו געבן די געלט צו דער וואס האט עס געקויפט, האט אים פארקויפט טרייפע פלייש, נישט נאר סתם דארף ער צוריק געבן די געלט, וואס וועט זיין אויב דער לוקח האט דאך נישט געוואוסט און ער האט אויפגעגעסן די גאנצע פלייש? זאגט דער מחבר נישט קיין נפקא מינה, ער דארף צוריק געבן די גאנצע געלט, אזוי שטייט מחבר. אין די נעקסטע סעיף שטייט אבער מחבר אזוי, דאס איז אלץ אויב ס'איז טרייף מדאורייתא, וואס איז אויב ס'איז נאר טרייפה מדרבנן? זאגט ער עס ווענדט זיך. די טבח מוז אים צוגעבן די געלט כל זמן ער האט נישט געגעסן, אבער אויף וויפיל ער האט געגעסן דארף ער נישט צוגעבן די געלט. אזוי שטייט דארטן אין הלכה. וואס איז די חילוק? סוף כל סוף יענער האט נישט געוואלט קויפן קיין טרייפע פלייש, איך מיין וואס פארוואס זאל ער נישט דארפן צוגעבן די געלט? שטייט אין נתיבות שטייט דארטן אזוי, שטייט אין נתיבות אין חושן משפט אויף אן ארט, עס שטייט שטייט אין נתיבות לשון שבתי מען שרייבט אזוי, ברענגט ראיות איך גיי נישט זאגן די ראיות, ואפשר דאף דבאיסורי תורה אין איסור תורה אפילו אכלן בשוגג צריך כפרה ותשובה, איינער וואס עסט איסורים להג מן האיסורים, דאס הייסט אפילו האסט געגעסן בשוגג האסט נישט געוויסט, אבער דו ליידסט דערפון, און דו וועסט ליידן דערפון, דו מוזט דו מוזט תשובה טון, און דארפסט האבן א כפרה, האסט געגעסן טרפות, איי ביסט געווען א שוגג? געווען א שוגג, איך מיין אן אונס, נישט נפקא מינה, למעשה מוזטו מוזטו מכל מקום זאגט די נתיבות א מבהיל'דיגע ווארט, זאגט די נתיבות באיסור דרבנן, אין אן איסור דרבנן, אין צריך שום כפרה, טאמער דו האסט עובר געווען אויף אן איסור דרבנן בשוגג, האסט נישט געוואוסט אז דו ביסט עובר אן איסור דרבנן, דארף קיין שום כפרה נישט האבן, וכאילו לא עבר כאילו ער וואלט נישט עובר געווען. און ער ברענגט ראיות, ער ברענגט ראיות, און אזוי זאגט די נתיבות. ס'איז א מורא'דיגע חידוש, אז אויף א דרבנן איז א חיוב בשוגג, א טון בשוגג, איך בין נישט שולדיג, דארף נישט קיין כפרה. זאגט אויף דעם. און די אחרונים רעדן שוין, בפרט די ישיבישע אחרונים, לערנען זיי אפ וואס איז די פשט אין די נתיבות, אז די פשט אין די נתיבות איז אזוי, אז ס'איז דא א חילוק אין א דאורייתא און א דרבנן. אויב איך עס טריפות דאורייתא, א טריפות דאורייתא איז די פשט טריפה די בשר איז א חפצא דאיסורא, און אויב די בשר איז א חפצא דאיסורא, צו דו האסט יא געוואלט צו האסט נישט געוואלט, דו האסט אריינגענומען אין דיך טרפות, אויב דו האסט אריינגענומען אין דיך טרפות דארף עס האבן תשובה, דו האסט אריינגענומען אין דיך נבילות דארף עס האבן תשובה, סוף כל סוף האסט אריינגענומען אין דיך א דבר אסור. גוט, אוודאי, מען וועט נישט מענה זיין, מעניש זיין אזוי ווי דו האסט געטון במזיד, אבער א כפרה דארפסטו האבן. אפשר מען שמועסט אביסל שפעטער וועט מען עס פארשטיין בעסער. אבער דאס איז א דאורייתא. אבער ווען ס'קומט צו א דרבנן, אן איסור טריפות דרבנן, איז די חפצא בכלל נישט קיין חפצא דאיסורא. ס'איז אן איסור אויפן גברא. מען האט גע'אסר'ט דעם גברא אז ער טאר דאס נישט עסן, איז ווען נישט שייך צו זאגן אז דער גברא דארף האבן כפרה אויב האט געגעסן א חפצא דאיסורא, אבער טאמער עס איז נאר אן איסור גברא בעלמא, ס'איז אן איסור אויפן גברא, גוט, ער האט דאך נישט געוואוסט אז ער איז א שוגג, פארוואס זאל פארוואס זאל ער דארפן האבן כפרה? איז ממילא אויב אזוי דארף ער טאקע נישט קיין כפרה, און דאס איז די פשט אין די מחבר אין די צוויי הלכות, אזוי קומט אויס דער חשבון. אזוי קומט אויס די חשבון, אזוי שטייט אין אחרונים, ס'איז כמה אריכות'ן אין דעם, שערי יושר און אנדערע, על כל פנים תמצית הדברים. אויב אזוי קען מען אפשר פארשטיין דעם רמב"ם וואס ער זאגט אז אין א דאורייתא זאג איך ספיקא דרבנן לחומרא, אין א דרבנן זאג איך ספיקא דרבנן לקולא, איז לכאורה. איז דאך שווער די שאלה, אויב א יעדע דרבנן איז א דאורייתא, פארוואס זאל איך זאגן ספיקא לקולא? די תירוץ איז לויט דעם מהלך זייער געשמאק, ווייל ווייל די פשט, איך מיין דאס איז די ביאור וואס מען זאגט רבנן האבן נישט גע'אסר'ט, דאס מיינט רבנן האבן נישט גע'אסר'ט די חפצא, רבנן האבן דאך נאר מחייב געווען די גברא, יא? באופן ספק האבן זיי נישט מחייב געווען די גברא. אבער מה שאין כן דאורייתא איז דאך נישט נאר מ'האט גע'אסר'ט די גברא, מ'האט גע'אסר'ט די חפצא. אויב מ'האט גע'אסר'ט די חפצא, איז אויב אזוי דארף מען גיין לחומרא, ווייל סוף כל סוף טאמער דו'סט ארייננעמען אין דיר א חפצא דאיסורא, איז קען מען נישט. אזוי וואלט מען געקענט אפלערנען די שיטת הרמב"ם. יעצט לאמיר גיין אביסל שנעלער, ס'דא א משנה אין פסחים. משנה זאגט אין פסחים, חמין של נכרי שעבר עליו הפסח מותר בהנאה, אבער זאגט ער אבל של ישראל איז אסור בהנאה, דאס איז א משנה אין פסחים. זאגט אויף דעם די גמרא, רבא אמר אז דער משנה גייט לויט רבי שמעון אז חמין שעבר עליו הפסח איז נאר אן איסור דרבנן, נאר קנסו קנס, זאגט ער, זאגט רבא די לשון איז לעולם רבי שמעון היא, דרבי שמעון קנסו קנס, הואיל ועבר עליה בל יראה בל ימצא, וויבאלד דו האסט עובר געווען אויף בל יראה בל ימצא, אויב אזוי האבן די רבנן דיר גע'אסר'ט. איז די לשון פון די גמרא הואיל ועבר עליה, דאס איז די לשון הגמרא, איז משמע דו האסט געטון אן עבירה, האסט עובר געווען במזיד, הואיל ועבר עליה. און אזוי האלטן כמה פוסקים. דאס הייסט א חמין שעבר פסח וואס ס'איז נישט געווען קיין עבר עליה, למשל בשוגג אדער באונס, איז נישטא קיין, אבער אין רמב ם שטייט נישט אזוי, אין רמב ם אין פרק א' אין חמץ ומצה הלכה ד', לשון הרמב ם איז אזוי, חמץ שעבר עליו הפסח אסור בהנאה לעולם. ודבר זה קנס הוא מדברי סופרים, מפני שעבר על בל יראה ובל ימצא, אסרו האט מען עס גע'אסר'ט אפילו הניחו בשגגה או באונס, זאגט דער רמב ם קלאר, האט מען עס גע'אסר'ט, האט געמאכט זייער חמור, פארוואס? כדי שלא יניח אדם חמץ ברשותו בפסח, כדי שיהנה ממנו אחר פסח. איז אין רמב ם שטייט קלאר אז די איסור פון חמץ שעבר על הפסח איז אסור בהנאה אפילו אויף א שוגג און אן אונס. לכאורה דארף מען דאך פארשטיין וואס פאר א דין איז דאס, למעשה להלכה פסק'נט מען ווי די רמב ם, סימן תמ ח פסק'נט מען ווי די רמב ם, דאס גאנצע טומל למעשה פסק'נט מען ווי די רמב ם, איז לכאורה אבער זייער שווער. וואס איז די פשט אין דעם? ער איז אן אונס, וואס זאל מען קנס'ן איינער וואס איז א שוגג איז אן אונס? וואס זאל מען אים קנס'ן? וואס האט ער געטון אז מען זאל אים קנס'ן? אנדערע סברות פאלט מען מוז ארויסלאזן. ס'דא א שטיקל רב לייב, חידושי רבי לייב, אין סימן י'. מ'קען, וואס מ'דארף אריינטראכטן, ער קלערט א שאלה אזוי, וואס איז די יסוד פון די איסור פון חמץ שעבר על הפסח? צו יסוד פון חמץ שעבר על הפסח איז די טייטש אז חכמים האבן געשאפן אן איסור פון חמץ שעבר על הפסח. מן התורה, נאך פסח, נישטא א זאך ווי חמץ. די גאנצע מציאות איז נישטא. ס'נישטא קיין חמץ אין די תורה. ס'נישטא קיין איסור, ס'איז גארנישט. ס'איז אלץ די זעלבע. כל הלילות שאנו אוכלין חמץ ומצה, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, חמץ און מצה איז די זעלבע זאך. אבער יעצט מדרבנן איז עס אסור. קלערט ער, וואס האבן די רבנן מתקן געווען? די רבנן האבן מתקן געווען אז אז חמץ שעבר על הפסח האבן זיי געשאפן א נייע איסור אויף חמץ שעבר על הפסח אדער ניין? וויל מחדש זיין אז מן התורה איז די איסור חמץ אויף זיבן טעג. דאס איז די איסור חמץ. די רבנן האבן ממשיך געווען דער איסור אויף נאך פסח אויכעט. דער איסור חמץ. האט ממשיך געווען אויף נאך פסח אויכעט, און ער ברענגט א גמרא, די גמרא זאגט אין דף ל' אז לא קנס רבא, אויכעט רבא איז א מימרא, לא קנס ר' שמעון אלא באיסור בדיעין, די איסור פון חמץ אויף פסח איז נאר אויב ס'איז בעין, אבל על ידי תערובות לא איז נישטא קיין איסור פון חמץ שעבר על הפסח. איז למעשה אין טור שטייט וואס מיינט על ידי תערובות איז מותר? על ידי תערובות איז מותר אויב ס'איז דא שישים. וואס קומט אים מוציא צו זיין? ווייל חמץ אין פסח זענען מיר דאך מחמיר אויף משהו, חמץ נאך פסח. אויף משהו האבן זיי נישט מחמיר געווען, אבער שישים דארף מען האבן, טאמער נישט שישים, אזוי ווי אלע איסורים, ס'דארף האבן שישים. זאגט ער וואס איז די פשט אין דעם? פארוואס זאל איך האבן א הוה אמינא? איך דארף האבן שישים? איך דארף האבן א מימרא פון רבא? דאך אן איסור דרבנן, מהיכי תיתי אז איך דארף האבן שישים? אז א משהו זאל זיין אסור? זאגט ער מוז מען זאגן ווייל אויב די איסור פון חמץ שעבר על הפסח איז א המשכה, איז די פשט דער זעלבע איסור חמץ וואס איז דא מן התורה אין פסח איז דא אין לאחר פסח מדרבנן, נו אויב אזוי אין פסח אז משהו איז אסור, יא, איז דאך אויב אזוי איז דאך וואלט איך געמיינט אז משהו איז אויכעט אסור אפילו נאך פסח, אויף דעם זאגט רבא א חידוש אז ניין, משהו דארף מען נישט מחמיר זיין, שישים דארף מען האבן, אבער משהו דארף מען נישט האבן. אזוי אזוי שטעלט דארטן אוועק רבי לוי א יסוד. יעצט אויב אזוי קען מען דא זאגן אזוי, לאמיר צוגיין, וואס איז געווען די קשיא? די קשיא איז געווען אויפן ראב"ד. אז וויבאלד אז ס'איז א מחלוקת צי דאס איז חמץ שעבר על הפסח אדער נישט, צי מ'גייט בתר די בעל החנות אדער מ'גייט בתר די פועל, איז אויף דעם איז דארף מען גיין לחומרא, אויף דעם זאגט פרעגט מתמה דער חק יעקב, ס'קען דאך נישט זיין, ס'דארף זיין אפילו ספיקא דרבנן איז לקולא, פארוואס זאל איך גיין לחומרא. ווי מיר האבן גערעדט אזוי, פארוואס האלט דער רמב"ם אז ס'איז א ספיקא דרבנן לקולא כאטשיג ער האלט בעצם איז דאס א דאורייתא? איז דאך נאר האט מען דאך מסביר געווען ווייל וויבאלד אז א דרבנן איז אן איסור גברא, און וויבאלד ס'איז אן איסור גברא איז ממילא איז איז די רבנן האבן מיקל געווען אויפן גברא. ווי די רמב"ן ווי די מגילת אסתר פארטייטשט די רמב"ם, אבער דאס איז אלס זייער גוט ביי אלע איסורי דרבנן'ס, אבער ווען עס קומט צו חמץ, חמץ אין פסח, אויב איך לערן אז די רבנן האבן ממשיך געווען די איסור חמץ פון פאר פסח, פון פסח אויף נאך פסח, יא, אין פסח וואס איז דאס? אן איסור חפצא, קומט דאך אויס אז וואס איז נאך פסח? אויך אן איסור חפצא, אויב ס'איז אן איסור חפצא פאלט דאך אוועק די גאנצע סברא פון די נתיבות, אויב אזוי דארף מען גיין לחומרא, דאס איז די פשט אין שיטת הראב"ד. שוין, אביסל מקצר געווען, כ'וואלט געקענט ברענגען נאך ראיות און זאכן, אבער ווייל מ'האט מיר געזאגט שטייט אויפן צעטל דארט, איך דארף דאך רעדן וועגן וועגן אנדערע זאכן אויכעט. נישט קלאר וואס שטייט אויפן צעטל, כ'האב שוין געהערט דריי גרסאות, איך האב עס נאכנישט געזען. ועל כל פנים בערך בערך וואלט איך געוואלט רעדן א זאך וואס איז נוגע צו התחלת הזמן, און א זאך וואס איז נוגע פאר אונז אלע וואס מ'האמער מ'האמער נישט מפסיק געווען די זמן, מיר לערנען נאך פון פאר פסח. איז אזוי, מ'זאגט מיר אין די ספירה. און רבונו של עולם, זאגט מען דאך לטהרנו לקדשנו קדושה עליונה, אזוי ענטפערט דאך דער רבונו של עולם. איז אין זרע קודש שטעלט זי זיך אויף דעם וואס דאס איז א סגולה, אז מען ציילט ספירה טוט אונז מקדש זיין, טוט אונז מטהר זיין, ווי אזוי, וואס מיינט דאס לקדשנו לטהרנו? ס'איז א סיוע, ווי קומט עס אריין צו ספירה? אלעס איז א סיוע, וואס פאר שייכות האט עס דא? טראכט אזוי, וואכעדיגע סדרה, קדושים תהיו, קדושים תהיו, מחלוקת רש"י און רמב"ן, וואס איז די טייטש קדושים תהיו? רש"י לערנט קדושים תהיו שפרושים מן העריות, פרעגט אויף דעם דער רמב"ן, דאס איז דאך נישט קיין קדושים, דאס איז דאך גוף התורה. רמב"ן דינגט זיך, דינגט זיך דער רמב"ן וואס איז קדושים תהיו? קדושים תהיו מיינט מען קדש עצמך במותר לך, תכלית הדברים, קדש עצמך במותר לך, מ'דארף זיך מקדש זיין, מטהר זיין, קדש עצמך במותר לך. ס'דא אן אינטערסאנטע ישמח משה, נישט אינטערסאנט, ס'איז יסודות'דיג פאר אונזער דור. ס'דא א ישמח משה, עס איז פשוט א מליצה טוב פאר אונזער דור. ער זאגט וואס איז טייטש קדש עצמך במותר לך? ווי ווייט גייט עס? זאגט די ישמח משה קדש עצמך במותר לך קען מען טייטשן צוויי וועגן. איין וועג קען מען עס טייטשן ווי מען טייטשט עס פשוט קדש עצמך במותר לך, כאטשיג בעצם איז דאס מותר, בעצם איז דאס מותר, אבער קדש עצמך, זיך אפהיטן. דא נאך א טייטש, קדש עצמך במותר לך מיט נאר טוהן מותר לך. קדש עצמך במותר לך, נאר טוהן זאכן וואס זענען מותר, קלאר מותר, אבער עס איז נישט קלאר מותר זאלסט עס נישט טוהן, דאס איז אויך קדש עצמך. און באמת, דאס איז אלו ואלו דברי אלוקים חיים, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, ווענדט זיך צו וועמען מען רעדט, אז מען רעדט צו די המון עם, זיי האלטן נישט ביי מדריגות, זיי קענען דאך נישט. אזא איד דארף מען זאגן קדש עצמך במותר לך, על כל פנים מאך זיכער אז ס'איז מותר, נישט גיין ווייטער, מאך זיכער אז ס'איז מותר. אידן זענען שוין אביסל מער ווי דאס, האלטן שוין ביי מער, דעמאלטס איז קדש עצמך במותר לך. מיינט, יא, אפילו א זאך וואס איז מותר, דארף מען אויך אביסל זיך אפשיידן. ווענדט זיך לפי דרגת האדם, לפי זה קומט אויס בעצם יסודן של הדברים, רשי און די רמבן קריגן זיך נישט. רשי פאנגט אן פרשה זו נאמרה בהקהל. פרעגט, פרעגן אלע אויף רשי, אין וועלכע פרשה איז נישט נאמר בהקהל? גאנץ תורה איז נאמר בהקהל, משה רבינו האט גערופן גאנץ כלל ישראל און מען האט געזאגט די תורה. נאר לויט דעם ישמח משה, רשי קומט זאגן פרשה נאמרה בהקהל, וואס מיינט בהקהל? גאנץ כלל ישראל איז געשטאנען דארט, גאנץ כלל ישראל שטייט דארטן, יא, ס'איז דער המון עם. מאנען פון זיי מדריגות, מאנען זיי הויכקייטן, דאס קען מען נישט טון. פאר זיי די טייטש הוי פרושה מן העריות, פרישה מיינט אביסל זיך פורש זיין, נישט מאך זיכער ס'איז הונדערט פראצענט מותר, דאס איז קשיא, דאס איז, אבער די רמבן רעדט ווען מען רעדט צו אידן וואס ווילן הערן מער, דארפן האבן אביסל מער. און דאס איז קדש עצמך במותר לך פשוטו כמשמעו. די יסוד פון די יום טוב פון פסח מיט וואס דארט פאנגט זיך אן די ספירה איז מידה דאכילה, מען היט זיך מער ווי מותר לך. מידה דאכילה, יעדער האט זיך זייערע חומרות וועגן דעם מישט מען זיך נישט, דער דער חומרא יענער חומרא, יעדער לפי מדרגתו לויט מנהג משפחתו, יעדער האט זיך זייערע חומרות, אבער דאס איז א זאך אין מידה דאכילה וואס גאנץ כלל ישראל, גאנץ כלל ישראל אין פסח איז זהיר אין דעם, דאס איז יסוד פון פסח. ספירה איז ווען מיום הביאכם את עומר התנופה. וואס איז עומר התנופה? פון וואס האט מען געברענגט עומר? פון שעורים. וואס איז שעורים? מאכל בהמה. דאס הייסט די עבודה פון ספירה איז זיך צו דערהייבן פון מאכל בהמה, א מענטש טוט עסן א בהמה עסט, ס'איז די זעלבע עסן, א בהמה מיט א אדם? אוודאי נישט, עס דארף נישט זיין אזוי, נישט אז נישט איז מוריש לאדם מאין עין, וואס איז די מעלה פון א אדם? איז דאך די יסוד הדבר איז אז דאס איז די עבודה, מען קומט אריין אין פסח וואס דאס איז זהירות באכילה אויפן העכסטן דרגה פון קדש עצמך במותר לך, קיינער וועט נישט עסן זאכן וואס ביי זיי האט מען נישט געגעסן, כאטשיג. קיינער וועט נישט זאגן חלילה אז איינער וואס עסט עס יא עסט טרפות חס ושלום, אבער נישט פאר אונז, נישט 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 אין מיין שטוב, אפשר אין יענעמ'ס שטוב, אבער נישט אין מיין שטוב. אזוי טראכט דאך יעדער איד. איז דאס כאשר עצמך מוטב לך. זאגט די תורה הקדושה ממחרת השבת, ווען דו האלסט שוין ביי די צווייטע טאג פסח, וואס וועט זיין נאך פסח? עסט צוריק עסן אזוי ווי פארדעם? איר ווייסט וואס דאס ווערט אנגערופן? חמץ שבא על הפסח. דאס איז חמץ שבא על הפסח. די זעלבע חמץ וואס דו האסט געהאט פאר פסח, די זעלבע חמץ האסטו נאך פסח. אויף דעם האבן מיר גערעדט. איך האב געזאגט די שיעור מוז האבן א שייכות. האבן מיר דאך גערעדט, ס'דא א דין פון חמץ שבא על הפסח. חמץ שבא על הפסח איז זייער חמור האבן מיר דאך געלערנט. איז מ'קען נישט האבן די זעלבע דרגה וואס מ'האט געהאט פאר פסח. מ'דארף עס אביסל אויפהויבן. וספרתם לכם ממחרת השבת מיום הביאכם את עומר התנופה, מ'דארף ברענגען דער מאכל בהמה פאר א קרבן, מ'זאל אויפהויבן אביסל די זהירות אין אכילה, אביסל מער מקפיד זיין, מער מחמיר זיין. לאמיך אייך זאגן אן אבן עזרא וואס איז ממש מבהיל'דיג. דער אבן עזרא זאגט אין סוף פרשת שמיני. אין אבן עזרא שטייט אזוי. זאגט אבן העזרא. שטייט אין פסוק אל תשקצו את נפשותיכם ולא תטמאו בהם. טייטשט די אבן עזרא וואס איז טייטש ולא תטמאו בהם? כידוע כי הגוף הנאכל ישיב בשר בגוף האוכל. מבהיל'דיגע ווארט. פארוואס אז מען עסט מאכלות טריפות, רחמנא ליצלן, איז ונטמאתם בם, זאגט ער ווייל די מציאה אין די טבעיות האדם איז אז וואס מען עסט ווערט א חלק פון דיין גוף און ס'איז מוסיף בשר, עס גיט צו בשר, קומט דאך אויס אז נישט נאר האסטו עובר געווען אן איסור, דו ביסט געווארן א חפצא פון א שרץ, דאס שטייט דא אין אבן עזרא. מען עסט שרצים ווערט מען א שרץ, ווייל דיין גוף וואקסט אויף שרצים, די מציאות פון דיין גוף, שטייט אין אבן עזרא, א מבהיל'דיגע אבן עזרא. איז ווי ווייט דארף מען זיין זהיר אז חלילה אונזער גופן, כ'מיין זאגן מוסר פאר יעדן, כ'זאג פאר מיר אויכעט, מוסר פאר יעדן, אז אז מ'דארף זיין זהיר אין וואס מ'עסט, אביסל מער ווי ווי געווען פריער פאר פסח. ממילא פארשטייט מען די אלע וואס פאנגען יא אן די זמן. אם ירצה השם די וואך אז די ירושלמי וואס תוס' ברענגט אראפ אשר אתה מכניס תורה לתוך גופך ראה זאלסט נישט אריין מכניס זיין מעדנים לתוך גופך פארוואס? ווייל דאס ווערט א חפצא פון דיר. דו זוכסט תענוגים, דיין גוף וועט זוכן תענוגים. ס'איז נישט טעארעטיש, ס'איז נישט רוחניות, ס'איז טבעיות. אז מען זוכט נאר תענוגים, נאך תענוגים, נאך תענוגים, דאס איז ליידער די גלות אמעריקע. גלות, אונזער גלות איז. צו קענען מאכן יעדע מאכל און יעדע זאך וואס מען קען און נאכמאכן, מען קען עסן היינט רחמנא לצלן וואס מען קען אלעס אפעסן היינט און ס'האט א הכשר, אבער דאס ווערט א חלק פון דיין גוף. די טשייניז פוד און דזשאפאניז פוד און מידל איסטערן פוד און די אלע די אלע רעסטעראנטן וואס זענען דא, איך ווייס נישט ווייס נישט דא אין בארא פארק אבער איך שטעל זיך פאר אז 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 פריסותו מצודתו פרוס אפילו דא אויכעט. ס'איז ס'איז פול. און וואס טוט מען דעמאלטס? מען עסט זיך אריין. וויל טאקע ווערן א יאפאנעזישע? וויל ווערן א כינעזישע? אבער דאס איז די מציאות. און פארשטייט זיך אז ס'גייט דאך לכאן און ס'גייט פארקערט. מידה טובה איז מרובה ממידת פורעניות. אויב ווען מ'איז נישט מקפיד, מ'עסט דברים וואס מ'דארף נישט עסן. שטייט אין אבן עזרא אז די גוף ווערט נתרבה דורך דעם, דער וואס איז זהיר אין וואס ער עסט, דער וואס איז זהיר אין וואס ער נעמט אריין אין זיך, ער איז זהיר אין דעם, און און ער נעמט נאר אריין דאס וואס איז לכתחילה שבתכתחילה. זיין גוף ווערט נתרבה פון אזא מין אכילה, איז זיין גוף ווערט נתרבה, זיין גוף ווערט אן אנדערע, ער ווערט אן אנדערע מענטש, ער איז אן אנדערע מציאות, זיין קאפ ליגט נישט אין וואס פאר א גשמי איך קען אריין נעמען צו מיר. זיין קאפ, זיין קאפ ליגט אין ווי אזוי קען איך פארענטפערן א שווערע רמב"ם? ווי קען איך פארשטיין א בלאט גמרא? דאס איז אלס זאכן וואס וואס טוט אויף אין די מציאות, די מציאות האדם. איז ממילא בחורים זיכער, אינגעלייט וואס גייען צוריק אין כולל אריין, די הצלחה פון די זמן, האב איך אייך געזאגט, קען נישט נאכגיין וואס איז געווען אין ווינטער זמן, דאס איז חמץ ליל פסח, מען דארף זען נתעלה צו ווערן. כאשר עצמך ניתן לך, כאשר עצמך ניתן לך מיינט מען נישט פאר אונזער דור אז מען זאל פאסטן מיט סיגופים מיט תעניתים חס ושלום, אונזער דור קען דאס נישט טון און מען קען נישט טון און מען האלט נישט דערביי און מען טאר עס נישט טון ווייל מען וועט נישט לערנען, מען וועט נישט דאווענען, מען וועט גארנישט טון. אבער נאכלויפן תענוגי עולם הזה נאך און נאך און נאך, מען קען נישט פטור ווערן דערפון. נישט נאר מוזט האבן פלייש, איט העז טו בי דיס קאט דאן אין דיס וועי, און טאמער נישט. פון דעם איינער האט מיר געזאגט אז אמאל א אויסדרוקט האט ער מיר געזאגט ס'וואקסט נישט גדולי ישראל ווי אמאל, האב אים געענטפערט זאלסט מיר מוחל זיין אויף פיצא און קאקא קאלע קען נישט אויסוואקסן דאס וואס איז געווען אמאל. ס'קען נישט. וויפיל מ'איז מקדש עצמו, וויפיל מ'איז זיך מקדש, וויפיל מ'נעמט זיך אריין, אזוי וועט מען האבן אן עליה. און אז מיר האבן אן עליה, איז געדענקט דאך אלע די רש"י, רש"י זאגט די אייבערשטער האט מסביר געווען שנתים אני ה' אלוקיכם, זאגט רש"י, זאגט רש"י אז אמר רבי ישמעאל, ישמעאל זאגט אז אפילו אין זכות פון דעם וואס מען עסט נישט קיין שרצים, זאגט ער, איז ראוי להעלותן. על אחת כמה וכמה אויב מיר וועלן זיין זהיר און מער מקפיד זיין אין אונזער אכילה, הן אין מאכן זיכער די כשרות שבו, הן אין מאכן זיכער אז מען לויפט נישט נאך אלע תענוגי עולם הזה, נישטא קיין ספק אז דאס מאכט אונז ראוי להעלותן פון אונזער ביטערע גלות, מיר וועלן זוכה זיין צו די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן. געוואלדיג, שכוח שכוח, בשם עיקר שותפים מיר שטארק באדאנקן כבוד קדושת אדמו"ר מוויעלעפאלע שליט"א פאר די געוואלדיגע שיעור און דברי חיזוק והתעוררות. אויך באדאנקן רבי אליעזר ראזמאן פאר מנדב זיין לנשמת אמו פייגא בת רבי יצחק. רבי חיים לקשה אמר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר על הרחבת למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמיה.